Hörru Davíð, hvað fer úrskeiðis eftir þið komist yfir? Vildi að ég vissi það því þá hef ég lagað það eftir 1-1. Ég bara við... Við bara heldum þetta að vera komið. Það sé ekki með málið. Er missa einbindinguna? Já, heldur betur. Maður, þetta eru tvö keimlík mörk. Og það við með okkar hæð og okkar reynslu náum ekki að bæja þessum hættum frá er bara dapurt til okkur. Hvernig lögðu upp hann að leika? Ætluðu að reyna að halda bara markinu hreinu og fara inn og núl? Við ætlum alltaf bara að vinna leikinu. Ég held að við sést svo sem fyrstu 70 mínunar að það var mun meiri kraftur í okkur og við vorum sterkara liðið framan af og alveg þangt til að við skoruðum markið en það var náttúrulega svona ósjálfrátt. Einhvern veginn gefum við eftir og við fengum að súpa að segja því. Það er auðvitað ná að vinna gegn þessum blikum, varna sinna í blikum í dag? Mjög stið var opnað ágætlega og hérna fengum fullt af möguleikum, fengum allavega kannski ekkit endalaust að döðafærum en fengum mikið af sjensum, upplöpum og hérna það er ekkit yfir því að kvarta, við bara lélegt hjá jafn, reynslu miklu lið og við erum að ganga ekki frá þessu í stöðun 1-0. Það eru fyrir eftir og 5 stig, hvernig svona horfir á þetta sem eftir er? Ég er bara tveir leikir eftir sem við ætlum að vinna báða leikina og Fjölnir og Laugardaginn og við getum svegt okkur yfir þessu í kvöld og hérna svo er það bara æfing á morgun og bara gera svo vel að gera þessu upp í henni leik á Laugardaginn til þess að við viljum klára þetta sem fyrst og við vildum klára þetta í dag en okkar eigin öllskapur varð okkur að falli. Var gaman að klára þetta á Laugardaginn á ykkar heimavöll að fá dolluna strax eftir sigur? Já, sjálfsögðu, við hérna hefur náttúrulega helst til að klára þetta í dag En það var það næsti leikur og við eigum að vera það reynslu miklir og það upplifir að við erum ekki látið þetta hafa og mikil áhrif okkur. Myndarlegan skurði þetta á andlitinu, hvað kom fyrir? Ég bara enn í lok leiksins þá rendi ég mér í einhver tæklingu og skórinu Andra Jóman held ég einhvern veginn varð eftir og já, leikur við varð eftir í andlitinu. Þú fagnir gríðarlega eftir þetta fyrsta mark, heldur það að mista einbeitinguna eftir að þau komast yfir? Nei, ég held að það. Ef að það hefur skipt máli að þá nokkuð mikið að í haustum okkur, ég held að það hefur ekki verið aðalatrið. Við bara sofnum á verðinum og er lélt sjá okkur en við verðum bara að gera svo vel að koma okkur upp á hestin áttur.